Hace muchos, muchos años, en una ciudad cualquiera, se levantaba la estatua del príncipe feliz. La estatua estaba recubierta de innumerables placas de oro fino, lucía 2 brillantes por ojos y un gran rubí rojo en la empuñadura de la espada. ¡Qué estatua más hermosa!, decían todos los que pasaban a su lado. Un príncipe siempre es un buen ejemplo para los ciudadanos, solía comentar el alcalde cuando pasaba a su lado. Una noche, ya próximo el otoño, una golondrina, que solo estaba de paso, se posó sobre el hombro del príncipe feliz. «Quédate conmigo unos días», le suplicó el príncipe feliz. «Estoy muy solo». «No puedo», le respondió la golondrina. «Se acercan días de frío y todas las golondrinas nos vamos hacia lugares donde comienza la primavera». «Quédate solo un día más», insistió el príncipe. «Bueno», accedió conmovida la golondrina. «Pero solo un día más». Y se acomodó a los pies del príncipe feliz. Al día siguiente, la golondrina ya se disponía a despedirse y emprender viaje, cuando una gota le cayó sobre la cabeza. ¿Está lloviendo?, se sorprendió la golondrina. En ese momento, otra gota cayó sobre una de sus alas. Miró hacia el cielo y no vio ninguna nube. El sol iluminaba la ciudad. Una tercera gota humedeció su otra ala y la golondrina miró hacia arriba. Entonces vio que el príncipe feliz estaba llorando. ¿Por qué lloras?, le preguntó la golondrina. ¿Acaso no eres el príncipe feliz? Precisamente por eso, le contestó el príncipe. ¿Cómo puedo ser feliz en una ciudad donde tantas personas no son felices? Mira, por ejemplo, la ventana de enfrente. La golondrina miró y vio a una mujer de rostro pálido y con las manos hinchadas por los pinchazos de la aguja de coser. En una cuna, su hijo estaba tumbado. «Es una costurera muy pobre», le explicó el príncipe a la golondrina, «y debe terminar el vestido de seda que la esposa del alcalde lucirá esta noche. Si no lo termina a tiempo, no tendrá dinero para dar de comer a su hijo». La golondrina echó a volar para ver más de cerca a la costurera. Al pasar por el palacio del ayuntamiento, oyó a la esposa del alcalde que le decía a su marido: «Esa costurera es muy lenta. Si no termina a tiempo, la metes en la cárcel por no cumplir sus obligaciones». «Es lo que haré, querida», respondió solícito el alcalde. «Solo así cierta gente aprenderá a trabajar como corresponde». La golondrina volvió horrorizada junto al príncipe feliz, se posó en su hombro y le contó todo lo que había visto y oído. «Golondrina», le dijo el príncipe, «hazme un favor, quita el rubí de la empuñadura de la espada y llévaselo a la costurera». «No puedo», le contestó la golondrina. «Debo seguir mi viaje rumbo a la primavera. Solo así somos felices las golondrinas». «Por favor», le contestó el príncipe, «tú puedes retrasar tu viaje un día más, pero la costurera no puede retrasar el hambre de su hijo». La golondrina revoloteó junto a la empuñadura y quitó el rubí con su pico. Después se dirigió hacia la ventana de la costurera. La golondrina se posó en una rama cercana y vio que el niño de la costurera lloraba. «¿Tienes hambre, mi pequeño?», le dijo su madre, que se había acercado a la cuna. «Pero hasta que no termine el vestido». La golondrina aprovechó que la costurera se había vuelto de espaldas y se metió en el cuarto. Allí dejó el rubí sobre la mesa de trabajo. «¡Es increíble!», oyó que exclamaba la mujer a sus espaldas. «¡Es un milagro!».
La golondrina sintió en su corazón una extraña felicidad y volvió junto al príncipe. Ya comenzaba a ponerse el sol y no era el mejor momento para salir de viaje. Me quedaré contigo esta noche, dijo la golondrina al príncipe. pero mañana, al amanecer, emprenderé el vuelo. Al día siguiente, la golondrina oyó que el príncipe feliz le decía: «Mira allí, en la ventana de aquella buhardilla. ¿Ves a aquel muchacho? Está terminando el libreto para la ópera que hoy estrenarán en el gran teatro de la ciudad. Si no lo hace...». La golondrina miró hacia la buhardilla. En efecto, vio a un muchacho vencido por el hambre y el sueño, durmiendo con la cabeza apoyada sobre un montón de papeles. Adiós, príncipe feliz. No puedo retrasar más mi viaje, protestó la golondrina, pero al rato se arrepintió. ¿Y ahora qué quieres que haga? Llévale uno de mis ojos, que es un brillante, le dijo el príncipe. Con un solo ojo puedo ver lo que ocurre en el mundo. La golondrina le quitó uno de los brillantes y voló hacia la buhardilla. Al pasar por la ópera, oyó que el director de orquesta le decía al jefe de policía: «Ese poeta es muy rápido para soñar, pero demasiado lento para escribir. No le vendrían mal unas semanas en la cárcel para que aprenda». Al oír tales amenazas, la golondrina apresuró su vuelo y entró por la ventana de la buhardilla. Allí dejó el brillante sobre los papeles. El poeta, al sentir en su rostro el aire fresco del aleteo, se reanimó y abrió los ojos. «¿Es un brillante?», exclamó. «¿O un sueño?». La golondrina se ocultó detrás de una maceta. Aprovechó que el poeta se restregaba los ojos para levantar el vuelo. «Los sueños más increíbles», oyó que a sus espaldas murmuraba el poeta, «terminan por hacerse realidad». La golondrina volvió a sentir una extraña felicidad y regresó junto al príncipe. El sol comenzaba a bajar y la golondrina se acomodó entre los pies del príncipe. Eso sí, se durmió decidida a partir al día siguiente. «Golondrina», le dijo el príncipe al amanecer, «mira ahí, en el muelle, esa niña que llora». La golondrina se desperezó y voló hacia el muelle. La niña estaba desconsolada. «Las cerillas se me han caído al agua y mi padre me pegará si no llevo dinero a casa», sollozaba la niña, y la golondrina volvió junto al príncipe. «Quítame el otro ojo», le dijo el príncipe feliz, «y llévale el brillante a la pobre niña». No puedo hacer eso, le dijo la golondrina. ¡Te quedarás ciego! ¿Para qué sirve ver el mundo si solo es para sufrir?, le respondió el príncipe. «Haz lo que te pido». La golondrina, con el último brillante del príncipe en el pico, voló hasta el muelle. En un momento en que la niña ocultaba su rostro entre las manos, depositó el brillante a su lado. «¿Es un brillante?», oyó que la niña exclamaba a sus espaldas. «¿O una lágrima?». La golondrina sintió que ni todos los brillantes del mundo valen lo que una sola lágrima de un niño, y volvió junto al príncipe feliz. «Ya tienes que partir, golondrina», le dijo el príncipe. «Empieza a hacer frío». «No me iré», le contestó la golondrina. «Ahora ya te amo, y solo este amor puede calentar mi corazón». El príncipe feliz, pese a estar ciego, sintió que se iluminaba. «Si es así, sobrevuela la ciudad y cuéntame lo que veas». La golondrina así lo hizo, y a su regreso contó. «Es una ciudad inmensa, pero más inmensas son las injusticias que he visto.
Hay niños con hambre, familias sin techo, enfermos sin médico, trabajadores sin trabajo, soldados que mueren porque sí. Estoy cubierto de oro, dijo el príncipe. Desprende las laminillas y repártelas entre los más necesitados. La golondrina así lo hizo. ¡Parece una lluvia de oro!, exclamó un niño. Es la puesta de sol más hermosa que he visto en mi vida, afirmó una muchacha harapienta. Es como un viento de granos de trigo, dijo un campesino sin pan. Nunca reinó tanta alegría en los barrios más pobres de aquella ciudad cualquiera. Llegó el invierno. Los copos de nieve empezaron a cubrir al príncipe feliz y a su amada golondrina, cada vez con más insistencia. ¿Qué es esto?, exclamó el alcalde, que pasaba seguido de sus funcionarios. ¿La estatua del príncipe feliz o un homenaje al pordiosero? Está muy deslucida, le contestó su secretario. Esta estatua no está a la altura de nuestra ciudad, agregó el secretario de su secretario. ¡Echadla abajo!, ordenó el alcalde. Al día siguiente, cuando los trabajadores del ayuntamiento fueron a derribar la estatua, encontraron el pedestal vacío. Solo un viento muy fuerte habría podido barrer con todo. Sin embargo, nadie había oído nada. Anoche soñé que el príncipe feliz y una golondrina volaban por el cielo, afirmó el poeta, pero nadie le hizo caso. Ahora, en el mismo pedestal, han levantado la estatua del alcalde, pero nunca, ni en pleno verano, ninguna golondrina se posa sobre ella. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.